លោកអ្នកកំពុងស្ដាប់ការចាប់ផ្សាយឡើងវិញនៅកម្មវិធីកបិតមតិខ្មាំងអរុនសួស្ដីមានសួរអរុនអានាងកញ្ញាមានមានយេតាអ្នកស្ដាប់កម្មវិធីកបិតមតិខ្មាំងជាទីគោរពនេះជានីតិកបិតមតិខ្មាំងសំជូនការចាប់អារម្មណ៍ទៅនឹងការចាប់អារម្មណ៍បាទការចាប់អារម្មណ៍ទៅនឹងបងប្អូន ដែលសរសេរចាប់អារម្មណ៍ទៅនឹងអំនិយាយអំពីរឿងភ្ជុំបិណ្ឌអូមានអ្នកចាប់អារម្មណ៍ច្រើនដល់ចឹងទៅណែអំសំលើកយកខ្លះហើយយកមួយមកបង្ហាញក៏ប៉ុន្តែសូមជម្រាបផងដែរថាថ្ងៃនេះពេលវេលាមិនគ្រប់គ្រាន់ទេគឺមានពេលតែ30នាទីហើយថ្ងៃប្រហោះនិយាយពីរឿងសាសនានឹងរឹតតា ប្រមូលផ្ដុំថែមទៀតដើម្បីបកស្រាយជូនបងប្អូនដែលមិនសប្បាយចិត្តនឹងអ្វីដែលអំនិយាយពីរឿងខ្ញុំបានតទៅទៀតបាទបាទខមមិនចុងក្រោយគេនឹងដូចជាលោកពោលោកពោពពិលលោកពោលោកប្រហែលជាលោកពោពពិលហើយគាត់សរសេរថាបោះបាយបិណ្ឌនេះគឺទម្លាប់អាក្រក់បំផុត គាត់សេកយ៉ាងខ្លីពេកចុងកាលអាចឲ្យគេខឹងណាបណ្ដាយើងព្យាយាមពិភពពិបាកណាបងប្អូនខ្លះគេថាជាប្រពៃណីអានឹងវាត្រូវដែរក៏ប៉ុន្តែអ៊ំនឹងធ្វើការចាប់អារម្មណ៍តទៅចំណែកលោកអុកវិចិត្រលោកអុកវិចិត្រគាត់ថាវាជាប្រពៃណីរបស់ខ្មែរអូខេប្រពៃណីរបស់ខ្មែរចាំអ៊ំយើងចាំតិចសំយេគ្នាលោកបងសុនប្រេណកោ ក៏ទៅថាអ្នកដែលជឿថាមានប្រែតប្រហែលជាធ្លាប់ឃើញប្រែតហើយមើលទៅមានអ្នកខ្លះសួរខ្ញុំថាតើទៅបោះបាយបិណ្ឌទេខ្ញុំឆ្លើយថាជីដូនជីតាខ្ញុំមិនបានប្រព្រឹត្តអំពើអាក្រក់ទេធម៌ប្រពុតបានចែងថារូបបੰងរូបបੰងអនិច្ចំទុក្ខំអនត្តា ខ្ញុំមិនដែលបួសទេសុំទោសទៀនណាលោកសុនប្រេណកោចំណែកលោកណាស្វាត់សុខគឹមស្វាត់សុខគឹមសុខគឹមបាទស្វាត់សុខគឹមក៏ទៅថាប្រទេសសាសនាប្រពៃណីវប្បធម៌រៀងៗខ្លួនសាសនាខ្លះសំឡាប់សត្វតលដៃបានបន់ សាសនាខ្លះដឹងគុណព្រះបានបន់សាសនាខ្លះយកសត្វ ដូចជាក្របីគោពពែកັບផ្ដាច់កដើម្បីបូជាព្រះរបស់គេយើងគិតមើលប្រសិនបើជាតិសាសនាមួយមិនមានអ្វីជារបស់ខ្លួនតើមានផលវិបាកអ្វីដោយស្រុកយើងវប្បធម៌បរទេសវាលុកភ្លេចវប្បធម៌របស់ខ្លួនធ្វើឲ្យបរទេសងាយនឹងបំភ្លៃប្រវត្តិសាស្ត្រ ប្រទេសយើងគេនិយាយអីក៏និយាយទៅសំខាន់យើងមានសទ្ធាគឺការជឿរបស់យើងនីមួយៗមានទំនៀមទម្លាប់ជំនឿសាសនាប្រពៃណីវប្បធម៌រៀងៗខ្លួនសាសនាសំឡាប់សត្វផ្ទាល់យើងគិតមើលប្រសិនបើជាតិសាសន៍មួយមានអ្វីជារបស់ខ្លួនតើមានផលវិបាកអ្វី ដោយស្រុកយើងវប្បធម៌បរទេសវាលុកភ្លេចវប្បធម៌ខ្លួនធ្វើឲ្យប្រទេសងាយនឹងបំភ្លៃប្រវត្តិសាស្ត្រប្រទេសយើងគេនិយាយអីក៏និយាយទៅសំខាន់យើងមានសទ្ធាជឿការជឿរបស់យើងនីមួយៗមានទំនៀមទម្លាប់ជំនឿសាសនាប្រពៃណីវប្បធម៌រៀងខ្លួនបាទ ផាន់បុនរិតទៅសេថាគេនិយាយអីក៏និយាយទៅសំខាន់យើងមានសទ្ធាគឺជឿគឺការជឿរបស់យើងលោកវណ្ណាវែងបោះក៏បានមិនបោះក៏បានតែបើមានជំនឿបោះក៏មិនខាតដែរតែកុំបោះ លើដីត្រូវដាក់ទៅលើស្លឹកចេកឬថងដើម្បីឲ្យក្មេងៗបរិភោគទើបគេថាមិនខ្ជះជាចំណែកម៉ានីក
karai ye sakaraj de chang ne makni kari ye sak makni kariya sakaraj e dak chmoh ni mayang la makni kariya sakaraj okay got to say tha lok om ni ye nieng khom yol khoen kua ta thveu pe dak bai lo hai dương buông xuống chạy ẩm bư lọ để dương ban sang còn lòn một ôi ban đòi khmôi dì đòi khmôi dì tì ca rây rư có prét na để miên cam trả ơn prét na để miên cam trả ơn nè xôm ôi tù tùl ban xôm ôi tù tùl ban bài nông chầm nây để dương bánh chôn Paul bon oi nu hai ba jeung min mien sal te pia tha sal kue chi ampeu la pro mien tae ampeu la te dal aich oi khmauj dal jeung chun ko sal nu ban dal puok kwat nieng khom som suol lok om pi somnu muoy ta ka yol sap ka yol so ban chi ka pet rư min men chi ka pet pro ka ban pro Kaal bần chanam tàu, niêng khiom yol sop khuyn khmau yo buk khiom at miên ai hộp tê miên ta sam lo mùi chan tuk hôm. Dù thangai hai khiom sua quat tha. Mình khiom sua quat tha, mách âu at miên ai hộp chẳng pro mà hộp đa quat hộp nuk vie chìa mà hộp. Ôm khiom tha hát ở vây ka âu at miên bài hộp miên at miên. Bài mà hộp, hộp ở chẳng, bố bóng sợi, bóng bố nâng. Nhóm bàn phơ bài xâm lo dọc tàu bà kênh đục hai ta khám áo dọc bốc nhóm để dây bạp nhóm vinh tha. Khá nông chấm nóm côn tàng bay nẹ nâng miên tà rụp nhóm tết đè quát tù tù bàn bố chân nằm nếch nhóm. Ất bàn ôi thụp bạp khám áo dọc. Âu môn buôn tàu bàm thang ngay, hai bạp thà bờ khám hội mẹ chọn hộp ấy, bạp côn mốc, bê đè côn tàu quát nâng thuơ, chun tam ở vây đè quát bàn bạp. Khá nông rương dồn sọp nè, khá mùi sợi. Không rừng dồn sắp nâng dương tay ta dồn sắp chỉ nếch chỉ vật bỏ dương nâng hối ạ ca dồn sắp tiền lại nâng về tay ta bẹ bọn tâu nâng ca để dương kịch ca để dương lư ca để dương khơi nâng phong đá hãy có về miền nè ông chưa tham về miền nè cổ xa bị ạ tay ta ca đòi du lông chỉ trả nâng dô một liê phong đá ông Nhi dây bì rương ca chạp ở rằm rồi bọc khám bùi bằng tịch nâng về nâu trọng thạp. Ông nâu tới chưa thạp. Mù là hát đà kì thả ao dương miền sàl nâng đôi ông nì dây chẳng cứ thạp. Cứ ao dương bàn chuộc. Cứ chìa mà chỗ bài, đợi kể hào thả ô bài xa. Ô bài xa nâng, ô dương, tàu sqoal bôn sqoal tiên, hơi sqoal đầu xa xa nà thấu, nâng miên ca cài prai, nâu khăn nông chì vật bỏ dương. Nâng cứ rương thông nâng ánh cường chẳng. Vì khá miên khám áo nà gọt hộp nô tê. Nè, nâng cứ, nè, ôm... Mình bạch bình dô lại cho nó rừng nữa. Nếu mình, ông thầm về mình không hỏi nào để hộp nâng cứ thầm. Mình nữ ta slap tao hay vì slap ai xong bây ta biết thầm bạch nâng. Đâu cả lại anh khá nâng có bạch thá. Khá mẹ thầm mình nữ slap. Hãy bạch mẹn tên nâng cứ kia nì dây xâm đau bờ nì dôm mà nây với kia nì dây xâm đau tao lơ bọc cô đè xì mình bán xì mình chạy xài xì mình tập bạch. Cứ xâm đau tàu lơ ca lộp luân trả ra chất cầm nứt lộp luân hô phra mà nâu lơ lộ cây nê tê đá chìa ca priên phra đau
ឲ្យ យើង ប្រយ័ត្ន ឲ្យ យើង នេះ ឯ ហ្នឹង អ៊ំ និយាយ រឿង បុណ្យ ខ្ញុំ បិណ្ឌ នឹង ឯង ជា ញយ អញ្ចឹង ដែរ អំពី រឿង នឹង ឯង ហើយ ណា មិន សូវ ដែល បាន mình sâu nè thầu mọt đôi lượng này lượng lượng này thầu mọt nè thầu mọt cái đây ao chia tràn thầu mọt cái đây ao chia tràn nâng nè đôi chỉ nè hara hát sanh niệm cái đó cái đây sừng khâm trong cõi nè ra bị bạ sập na mình đang che rửa ọt nè ok nâng mà dạng này មួយលីនិយាយថានិយាយមកពិបាកយល់ណាស់និយាយគ្មានមូលដ្ឋានច្បាស់លាស់សោះនេះជាជំនឿតាំងពីដូនតាមកម្លេះនិយាយមកក្នុងន័យតែបង្អាប់តែវប្បធម៌ខ្លួនឯងប្រជាជនក្រមិនមែនដោយសារតែបោះបាយបិណ្ឌមួយរដូវនឹងដែលសភាសិទ្ធខ្មែរតែងតែនិយាយថាវប្បធម៌រលត់ជាតិរលាយវប្បធម៌ពុនរាយជាតិកាននិយាយនឹងតាមត្រូវហើយក្មួយស្រីណាវប្បធម៌និយាយតែនិយាយថាអំបង្អាប់វប្បធម៌ខ្លួនឯងនឹងมันเศร้าเต้าเดวินเจ้ปีโพธาบโดยอมนี่เย่ท่าอมจะโกนจันให้เบอร์อมตองข้างจันระมังกลมมอดกลมกอระมังอมจะนิ่งอมจะนิ่งจะนิ่งจะต้องท่าเจ้าตาโฮลลูนตัวตามเกเต้าขณะมูลเฮดเดลอมតែងតែចាប់អារម្មណ៍ទៅនឹងប្រពៃណីខ្មែរយើងនឹងឯងហើយស្រឡាញ់នឹងអំខំប្រឹងនិយាយនៅអ្វីដែលខុសសូមបីតារឿងបុណ្យខ្ញុំបណ្ដាលអំនិយាយនឹងក៏ដោយបងប្អូនជាទីគោរពការដែលគេតតែងបុណ្យខ្ញុំបណ្ដាលមកនឹងគឺដើម្បីរៀបចំឲ្យមានអ្នកដែលទៅធ្វើបុណ្យនឹងឯងដើម្បីបានជាផលកុសលដល់នៃចង្ហាន់របស់លោកដែលខ្វះខាតនៅក្នុងរដូវចូលវស្សាណានឹងចេតនាមែនទែនរបស់បុត្រនឹងឯងដែលតតែងឡើងដូចជារជ្ជកាលរបស់ព្រះបាទអង្គឌួងណាឬនឹងជារឿងពិតប្រាកដណាស់តតែងមកអញ្ចឹងចេតនាដែលបង្កើតអពពេនឹងមកបងប្អូនឃើញស្រាប់ហើយអ៊ំនិយាយថាល្អតាអ៊ំអត់មាននិយាយថាអាក្រក់ឯណាក៏ប៉ុន្តែជំនឿនៃការប្រព្រឹត្តទៅដែលខុសនឹងទេដែលអំខំប្រឹងនិយាយនឹងថាវាខាតនឹងល្មេចវាខាតនឹងអំផ្អែកទៅលើចាផ្អែកទៅលើពុទ្ធសាសនាដ៏ល្អពុទ្ធសាសនាដ៏ល្អដែលយើងស្រឡាញ់យើងអួតអាងថាយើងស្រឡាញ់ទាំងអស់គ្នានឹងហេតុអីបានជាថាល្អថាល្អនឹងគឺគោលការណ៍របស់ពុទ្ធសាសនាយើងស្ដាប់ទៅថាល្អបើគោលការណ៍របស់ពុទ្ធសាសនាស្ដាប់ទៅថាល្អនឹងគឺយើងយកព្រះពុទ្ធដែលយើងហៅថាព្រះគ្រូព្រះបរមគ្រូមិនចឹងសម្ដីរបស់ព្រះពុទ្ធព្រះបរមគ្រូជាគោលបើយកសម្ដីរបស់ព្រះពុទ្ធជាគោលនឹងវាអត់មានអារឿងបោះអត់មានអារឿងបោះបាយបិណ្ឌណែបាយប្រែតនោះទេណាអំនិយាយនឹងតែងតែផ្អែកទៅលើណែពុទ្ធសាសនាមែនទេថាឲ្យយើងងាកទៅលើស្អីងាកទៅលើស្អីនឹងងាកទៅលើការព្រៀនប្រដៅដល់ពិតប្រកបនឹងគឺថាពុទ្ធសាសនាទឹកគ្មានប្រែតគ្មានណែគ្មានប្រែតគ្មានខ្មោចអីទេអាបលឹងវិញ្ញាណយើងអានឹងចិត្តជាទស្សនៈមួយទៀតដែលយើងនិយាយថាទៅកើតទៀតណាអានឹងអំជឿទៅលើអានឹងឯងថាទៅកើតឡើងវិញហ្នឹងវាអំជឿអានឹងពិតប្រកបអញ្ចឹងណាក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងស្លាប់ទៅនឹងវាអត់ដែលមាន
và lưng vì nhiên tặng ớt nâng đã slap tư nâng vì ớt miên ở vầy đã trâu si chọc bọc tùm bia nó lừa thàn lộ này dường này tiết hai bí bố thả si chọc bọc tùm bia vì bẹo bọn tâu nâng rụp riêng cài đã trâu nè bẹo bọn tâu nâng rụp riêng cài dịch thò mê chết đã trâu ca ở hàn đã bày rô nâu bàn bó ớt hà tâu viên nâng slap hối ta ayu kal de ka nei ka slap nung ku men mok pi ot ha te to bai che mien ru kla vi slap doy ot ha vi chang men ko pan te ayu kal de slap nung jeung hau tha kot chah kot tum tau nung ku kot vi mok pi kot vi tum to hai nung kot slap to bai kal de kot mton slap nung jeung oy ha kot krup kran kham prang thai ma ha to tiet phang nung ko kot ot nou ban dae ha ne vì ăn miết bẹp pon năng ăn năng, dương này dây âm pi và bảy nề, hả, là vậy thà, bằng áp, để vá bị thoa luôn anh, ai bị chia chôn cỏ mình men đôi xa để bỏ bài bần mùi rồi đầu nâng thế, trời ơi, ông miên dây thà cỏ đôi xa bỏ bài bần này nè, ông miên dây thà cỏ đôi xa bỏ bài bần thế, có bần thế hơi ông đi chơi tàu tam cá biển đảo robot Phật giáo Nam Mẹ Đen nâng cái thà cá cò rồng ba robot mà được nâng sắp tập bẹp pon tàu nâng rương vùng ven thò vùng ven thò vùng ven những bẹp pon nâng đè nâu không Phật giáo Nam nâng mẹ ban cứ ạ về chia mình mẹ ban thực đây thà ắt tàu riền nô tế cứ bẹp pon tàu nâng cá vùng về những cư chưa khó. Cả vùng về những cư chưa khó. Vì bố khăn ông, Phật Bồ Tát Na Chá Bà Lô Na Thà, bà cá na mà nữ đọ cái đây vùng về những bán, mà nữ nâng ấy, mình khóa xì tề. Ní chá cà bật. Hãy ông mình mến cơ đoàn tên này dễ chế trừ sử đây tế. Ông này dễ chế là hốt đó là miễn bắt bị sao cho bà lo chẳng tới tiết để ông trọp chụp và thấy ông bàn dây mọi chơi nhòi bọc hái thà ông bàn chùi mà nước chỉ chẳng tam ông bàn chùi mà nước chỉ chẳng để còn lòng bà nắng mình mến tam ca ôi lùi kê mình mến tam ca oi lui kê nô tê. Bì bố, oi lui kê ban tay mùi rồi dạ tê. Sư thả ông rạp ơi đấy, ông ai cơ cô cái đây nặng. Nè, cặp bánh tay mình mến đó sài ban tê, à nâng cron tay chìa bật đó xoan tê. Rương đèl oi kê mến tên, đèl chui kê mến tên oi ban thò lưng cứ đực nôm kê tâu rộp lâu trâu. Đất nam từ đầu phần ra này, anh ấy ôm dây bị bắt bị sọt bảo ôm mẹn tên là ôm bàn thuở, bàn chụp để hai bàn thuở nữa nè. Đất nam kia từ đầu phần ra này, mẹn bảo bốn đang xảy ra nè, bảo bốn không ai dường, nè, đè còn lòng bạ. Đè còn lòng bạ mẹn tên, cả bị môn để ôm chụp nè, bị bố ôm tàu sọc mẹ tăng bị chân nằm, bạn bày bạn buồn mẹ bảo bốn. ខ្មែរយើងជំនាន់នឹងឯងក្រណាស់អ៊ំជួបប្រទេសនឹងបងប្អូនខ្មែរយើងនឹងឯងក្រណាស់ទៅហើយក៏ប៉ុន្តែខ្មែរយើងក្រទាំងអស់ដែលក្រនឹងគាត់មានជំនឿចិនិចនៅក្នុងជំនឿរបស់គាត់មានចិនិចជំនឿខ្មោចព្រីបៃសាចិនណាគាត់រឹតតែជឿថែមទៀតអ៊ំអត់និយាយពីនឹងទេអ៊ំ hai cái ông cầm mình đang nị dây bị cho môi nương quát thả cầm chưa nè pri bị sai đã chẳng ở đây cái ăn dây chẳng bị phun dây chẳng bị ban cá ấy bị phun đăng thả nương về khâu đã có bàn tay dương dây nó ở ban cá ấy thế hồi giờ đây có ông dây bị đông chung bắn nước bị phun chỉ tù tàu nước nè đại kỳ sẽ đạp bàn tới về miền phải giàu chẳng lên ác mùi nát ok nấu không nấu nung ca nai nòm mình nữ ao tàu prati bát kê mình sau nị dây âm pi nè nè anh thơ nó khó hại can dây được vậy thế này hãy ôm đa tuôn chẳng
ở chỉ trăn chằm nên cứ đó ở đây còn là thà bờ này anh lụm bà hỡi trăng chả chênh ông pi cái đây lụm bà nông chịu vật nâng anh ở thưa tam khiom ở thưa tam nâng cả nâng anh ông bảo kia thà ở thưa tam nên cứ thà nè nòm kia ở tự bảo tự bát nè nòm kia tự bảo bát có phần tai nô pi đầm bông nâng anh đã kia lụm bà khằng nâng ông tai đã đo sải chui đuôi chui cả kia nâng anh ở kia hộp chọc ok còn bàn thu ấy chẳng đó sai bàn toàn nó ấy phim chẳng bàn thái rương đại dâm khăn nâng cứ nôm kê tàu prát bát hãy đây có nôm kê tàu prát bát nôm kê tàu prát bát nâng cứ bàn tàu prát bát tàu bờ ca na kê prát bát nè nè chẳng chẳng mà biết nâng nâng kê hào thà bờ ca na kê prát bát bờ ca na kê prát bát bờ cót na mình du mình chắp kê nâng chạ chanh âm pi phiếp ạ vị trìa nâng cứ cả vòng về nâng cứ chạ chanh pi nâng bà gót nà ông khơn cửa xa nà đưa cửa xa nà đưa ông nòm nâng ánh đưa cửa lâm bà nâng ánh kê tàu bà tì bà tớ kê chạ chanh pi nâng mấy kê ạ đăng xa kê chạ chanh tì bằng tay ta bất kê chạ chanh pi nâng đò hơi pi nâng tớ kê chạp đâm khai tàu chùm nước đà rừng băng kê nè thưa ca nè chấm nồi cái cơ bản còn ba lần hồi chịu vật bỏ kê nên cơ bản nhồi nhâm nhồi nhem ôm dễ chơi nhồi nên thà mà nước đà lục bạ bấm phốt đà ôm tay thà sân kết nên cứ thà quạt sông bay thà nè dễ nè cho môi dương nên cơ quạt ăn ngớp một đấy quạt nấu ao sầm cọc cụ đây nào nâng anh quạt chẳng bị pro quạt bị bạ nè có bản thái cao ấy bê để quạt prát đi bạc tàu bàn mùi rì dạ. Quạt rô bàn khuôn anh miền hộp miền chọc ấy nà sử rù bùa hải nâng chư vật bà quạt nâng có bàn khuôn bà lãng. Mình mên đòi xa khuôn bà lãng đòi xa rô bàn ấy. Mà bột khuôn bà lãng đòi xa để quạt chạy chanh ẩm pi. Phiếp vùng vên rồi bà quạt nâng cư dây ẩm pi cả này rồi bà quạt. Cái hát là situation rồi bác quát cứ cả này rồi bác quát sẽ bị cả bác quát để quát còn bông tay chuộc bởi tẻ nâng ạ đó là bê quát bạc tế bạc tấu quát plus vàng đó quát plus vàng tấu quát khai tấu chùm mà nữ đài miên sạc đầy khá hán miên sạc đầy rì rì nông chư vật nâng cơ đấy hơi bình nâng tấu quát khai tấu chùm nè để bác góp ạ chíp đời khuôn ánh, mình sẽ mặt phép đời khuôn ánh, chắc chắn chỉ vật đời khuôn ánh. Anh nâng tế đã chế rừng xâm khăn. Anh nâng hơi cứ chế châm nói xâm khăn, để kể hào thả chạ chanh âm pi phép ạ vị trìa, chạ chanh âm pi cả vòng vệnh, phép vòng vệnh thò nè, nông Phật Sát Na nè, rừng thông nâng ả nâng. Ta khá na chạy chanh bình nâng hơi chắp đâm thua đâm na nấu mẹ kia mùi tiết thầm mây nè tàu rột ca sọc xa này. Vap thò thấu ai, vap thò bò dưỡng, rồi có vap thò rò bò nè bà tê ná có cái miền vap thò bò kê chẳng đai. Có bánh đá có cúc ở đây vap thò rò bò bà tê chì chà nâng ánh tay tài chlong cắt nâu ca khó chung hơi kê chùm rút chào. Đôi ông bà này dây ẩm bì vạp thò rà bọ ở rộp. Đàn ca là bì môn kê chưa tập đề tập đại nà chân cơ cục ở đây nâng đá. Nâng hơi kê bàn chùm rút chào chì chân. Kê tư tu sủa chú bà lo chân chùm rút chào chì chân. Nè à vây đèl mình trâm trâu mình chạm bạch nhưng cứ đó vì dọc chanh tâu. Bì bố thạ bà để bỏ bài bần hài nâng ánh cột bàn chuộp nâu nè cột bàn chuộp nâu bà thò chuộp nâu bà thò nó cứ chẳng dễ phí cả nhẹ rồi lất tâu nâng thò mẹn tên rương xâm khăn đó bà Phật Sát Na nó bị bẹp bọn tâu nâng rương nè đôi ôm tay ta nì dây thà bà mà thò mẹ chà nì chân đại cho nâng bà ông thà bà khí miên ca bà tế bà tế khí miên bà Phật Sát Na tế bờ khmien ca pratibat te khmien paput sasana te toal tae pratibat te mien paput sasana hai ka da bo bai ban men men pratibat te ku
còn tại cả thơ tam kê tam anh thơ tam đòi cái đầy khai phóng nè đòi cái đầy khai hơi à cái đầy khai những cứ đòi xa tại cả để cái smoke cái này dây ai na trong tao thôi mà nước rất là khai tao bán cho mình nước anh tao rất là tao vô sắp khơi ta âu nó ngọt ai hộp ai na nó nè việc việc chơi riêng là mình chậm nhanh việc chơi riêng là mình chậm nhanh mỗi tiết lâu sợ rệt ok lâu sợ rệt nó còn sẽ xe thả là ngôn phơ chế mình vô sẽ ai tâu nó rộ bẹt tê đi chán à sâu rồi cài vì phía khuyên vô bì cam phol nâng chá bắp thò mà chết. Ây da. Vì phía đó bác quát kết thả đôn ta đè bàn sao tục nâu bà bây ní cư khó. Ní tam cầm nật quát. Anh chẳng đôn ta khám ai là ngôn mèn lục bè. Nẹ chè bạch chè bọn ơi là môm chè khám ác phong. No comment. Nói ôm thà. Dây chẳng no comment. Mùi tiết lo nên cái hào thế ấy anh nói cầm bột lên sọ anh nói cầm bột lên sọ còn gì thà mình đâm nhẹ này dây nâng cát màu pì nà đà anh nói cứ thà ớt ca ấy sọ nâng cứ điệt ớt ấy thế ông mình bà bà thế không mùi chết tì cơ rộp nè dương rộp chùm nói ôi miên phà là bì giỏi ca đã nhìn dây cái này, áo dây miền phàl bây giờ. Ca đã xoay tạm nâng cái này, nó có cua đã rốt phàl bây giờ đã. Rước có thả, nè, có chồng, phải chứ có chồng dây thả nè, việc cắt một bị khai đá nâng nâng nâng, việc một tết điêu dương ấy nè. Men tết điều thế, ông ở bên trên nà tết điều thế, ông có rằng để chẳng phần dồn ông bị thả cả bất nục rồi biếp nà, ok. Lâm nguồn, còn tôi sẽ thả mất mùi chùm nuôn bọc nhóm chỉ chết bỏ ra thế bàn nôm bộ dưỡng chôn nhằm bộ phê. Còn rạp thả sâu mình chơi nhằm đòi rì rì, bọn thái trâu nhằm ôi ốc cùng ôi sol. Mà hôp bần tích bần tuốt ôi chết bà man khăn ông cả hôp. Có thà, nấu bê dương miên rồi bỏ nhằm trâu kết nâng à sô đòn nẹ đẹp miên ở vầy hồ phong. Bỏ hai chìa bộ quát trong prap bộ dương ở chết xâm xăm xâm cháy hai mơ tâu. Rư có bộ quát đăng âm pi kạc chạc chê rồi bỏ chân chết à chà rì dạ. Nì hai mơ tâu. Nhóm kết thà trâu bánh chúc tùm niêm tùm nọp nì chào chanh. Rư trâu kè chân ai ôi khlai chìa bà giói đòi chân tu tờ vinh. Xôm chun bò lô ôm ôi sọc hai xa bài phong. Mà châm nọch nè anh trầm trâu. Đại ôm nì dây bì rương bà bài bản nâng ôm nì dây tăng bì đàm tốt vật cao sập. Đàm tốt vật cao sập nâng sọc mè dương. Cro lùm bạc tràn nà hơi tự tuôn chồng nuôi bò rửa tế, hơi nè NGO bò rửa tế nâng có trình châm khmê kìm riêng khmê chì tràn. Nâng bàn đầy thả mấy, bàn đầy thả sọc nâng việc cro. Bà sọc nâng việc cro hơi. Thật sốc nâng cro là mấy bà dọc nè, bà dọc bài giờ ta có vẻ chào lần chẳng. Dương ai chưa thả thì bây giờ bà bây ni thở ấy, dương dây thả bà bây ni, có bàn tay ôm tay dân dây thả bà bây ni để mình cất nâng nè ra xa thở ấy. Bà bây ni chung bánh, mình mèn mình cất thế. Ôm dây như thế, bà bây ni chung bánh, bà bây ni lo cứ thả. Không bằng rộng mà chú bài. Cái tùm rung nâu ca dọc bài tàu vật nâng ạ. Bị bộ dọc bài tàu vật cứ chỉ ca trô trung nâu bộ Phật Sá Sá Na. Cứ trô trung bây bách rẻ xa nâu xong. Đại chỉ nhạc nè bố riêng nâng đâm bây nè rẻ xa tục nâu nâu ca priêng bà đào bộ Phật Sá Sá Na. Nâng trầm trào ấy nạ khởi nế. Bôn chung bần
cầm nít rồi bà bôn xung bệnh bị đàm tì mọc, bị đàm bồ mọc nâng ớt miền khó tê, cứ chờ rương trầm trào tê. Có bánh thế, vì chê ta chênh, vì chê ta chênh, bà đất thèm tiết rồi bà à chạp xe xe, đây là ngôn mình đang ấy. Hay nâng nẹ nè, nẹ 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 bà phê nà gồm đăng thế ông ta lưu xô à rưu xa mốt nè nè mọi bài tạm rô côn này nà nâng mọc nâng ánh vì nó mọi chư nó mọi chư sao nhú vì bố à nâng vì tao chịu bằng la chứ ta ôi bà hỏi thăng bà nó bà ôi nè nà ta bà ôi bài ôi cho mấy cái tôi ta bà hẳn chẳng nè. Đôi khmui nà môi khmui nè, kháng mục nè, kháng bồn nè, còn nè dây thà. Ôi chá bà đạ ở trôn bồn tàu, bà đạ ở trôn bồn tàu về miền, bà bây ni nâng miền. Ông mà đà dây nè, tụi bây à, ông mình chưa cả đá cả bán tác về miền. Kéo ta sàn bèn tịnh tuổi nè, rước khỏi dương chô tộc nông prê dương nè, vịt bài đà nông nông prê, ông thlọp nè, đà nông nông prê chá chán, cả vì nó bị khmê nhân ấy. Cứ thà, một nương dương sai cái chập bài bà dương một nương ấy vịt rồi lật sau rồi lật ấy cái đấy cứ là lật chê cái đấy dương sai cái chập dương ấy cái chập bài nương bằng tích tần tích đấy cứ trên là mất rụp trên là mất rụp này ca cổ rụp rụm lực nực đào côn và thổ xạ sứt tiếng lai đầu lừa lụ dương đi đào côn bị đà bảy đà côn cù bà trai là chắc cái chập tần tích tích trên là mất rụp đấy. Đâm bây rẽ xa nào chất ra bà dư nó ở nhật. Rồi đấy, cái thương chẳng. Cái ọt, cơ vên chào bài thấu tức liêng hâm cú ski bên thả năng. Sắt bằng cát ở tâu chìa rùi, tâu chìa sắt, tâu chìa cận đau, tâu chìa rùi, ấy nâng ấy căn thả tràn lăng, bằng cát sắt bằng plan, sắc của phiếp đó, mà nâng ấy căn thả tràn lăng, thua nâng ấy căn thả tràn lăng thảm tiệt. Bà bây nê anh chẳng. Thôi ấy, ông có nói, ông chui rùm lất chui bằng hai anh nâng để ta. Mên chìa nè, để cát một chìa khmai hai, mình đăng ấy, mình đăng chìa xa ấy, mình đăng chìa cát một bì na này, để còn dây nữa nè, nè hạ đôi chìa thàn chẳng. Nè, mình đăng chìa nè, này dây nâng cát một bì na ấy chẳng. Xăm đây chẳng ấy, ta ban phải giỏi cho bác luôn ai nữa tế. Ban phải giỏi cho bác luôn ai nữa tế nâng cư chạm. Rất có quan thân như vậy thả. Vậy nâng đôi chìa sẽ đạp màn thế. Mình vô sao vậy? Nâng chân tớ hai nâng kẻ hào thả cho chạy chìa. Có bánh thái bờ dương thì chạy ôi bây giờ nữa tế nó thả. Hai đấy có mình bàn. Bà bây nì, anh ấy chỉ bà bây nì bà khả mẹ thái, anh ấy chỉ bây nì bà khả mẹ thái. Bà bây nì cơ cốt ở đây đầy dương là xà tục, đầy mình là ổ, xà tục thử ấy. Bị bố miên bà bây nì cơ cốt ở đây đầy là ổ hơi dương, mình chạy nâng là xà tục nọ. Ta, bà bồn anh chư xa rồi thế. Chư xa rồi thế, bà bây nì, đầy là ổ chỉ chẳng đầy cầm ven châu đầy ông dễ cho nhồi nâng ạ. Mấy cái mình không bằng. Bà mô là nâng. Bà mô là lọ nâng ai. Ôi ta là bọc vĩnh. Ôi đặt bọc vĩnh đà lông hào thà. Đặt bà lưng vì nhiên khả mẹ nâng ai. Ta là bọc vĩnh nó. Bà. Thằng ngày bà khoa dương này dây. Bị rừng nâng thảm tiệt. Thằng ngày sẽ ai chết. Thằng ngày này anh. Ông nâng này dây. Vì rừng lục tích chăn rã smay. Đại lý dây thả nè, vứt chụ cơ bất tế khám áng đôi mình sko cả bất. Nâng sai bị cả bất xó. Rừng tì mỗi kỳ lục mà chả vứt chụ mình hiện tặng prap bịa tạ sở nhàn bọc luôn tê. Ông miền đã tù sắp email cốt ở đây ta. Nâng chẳng rừng tì bị cả đại lục. Ta bàn dây ca cho cha phê rộng sân thì phía bỏ rộng Campuchia, khỏi phía ca rồi lìa thả phía Sô Viết, nó cứ chạy ca mình bất ấy nà chẳng gốt à nâng dương ông nâng nè, ông nâng nè,
nhiệt dễ thảm tiết nâu tháng ngày sẽ ai chết ngày nhiệt dễ bị bảo vật sa bạt ní chân nhiệt tì cập bật mình để khăng xong ơi sọc hai sáu bài phong ba.